اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. Вай дӀайолчу дарсангахьа дӀадолийна фосна дара, даккха мархин баттахьа марха дохийна волчу стагана, я мархин баттахьа марха ца кхобуш волчу стагана хьукманаш дуьйцуш, даккха дакъа дара дӀадолийна. ТӀаккха кхидӀа дакъа муха ду, тахана хӀун дуьйцур ду? ТӀаккха, масалан, мархин баттахьа марха дохийна волуш стаг вуй, я мархин батта чохьа марха ца кхобуш Ӏийна волуш стаг вуй, цуьнан хьелаша бес-бесар ду. Масалан, цхьаволчунна марха доькъуш кхабар тӀедужу, юха иза мархана тӀера каффара далар тӀедужу. Амма цхьаволчунна деккъа марха кхабар тӀедужу, цхьаволчунна деккъа мархана тӀера каффара далар тӀедужу. И дуьйцур ду вай тахана Дала мукъалахь. وأقسام الإفطار أربعة أيضا. ТӀаккха мархин баттахьа марха дохадар а, я мархин баттахьа марха ца кхобуш Ӏар, иза диъ декъе декъалуш ду. أولها, оцу диъ декъех хьалхара долуш долу дакъа, ما يلزم فيه القضاء والفدية. Марха доькъуш кхабар тӀедужу, тӀаккха оцу мархана тӀера каффара далар тӀедужу, وهو اثنان, иза шина декъе декъалуш ду. ХӀара марха кхабар а, юха оцу мархана тӀера каффара далар, иза шина декъе декъалуш ду, и ши дакъа иза хьадуьйцу вай. ТӀаккха кхузахь ши дакъа дешале хьалха цкъа дуьххьара каффарат хӀун ду, иза билгалдийр ду вай. Каффарат иза марха ца кхаьбна долуш долу марха дуй, я дохийна долуш долу марха дуй, оцунна тӀера луш каффарат ду иза, оьрсийн маттахь аьлча выкуп ю иза. ТӀаккха цхьа кана ялта ду иза. Цхьа кана ялта сагӀина дала дезаш ду-кх. ТӀаккха марха юха доькъуш кхабар а, юха ша дохийна долуш долу мархана тӀера и каффарат далар а, и хьанна ду аьлча, الأول, хьалхарниг, الإفطار لخوف على غيره. ТӀаккха الإفطار, марха дохийна цо, я марха ца кхобуш Ӏийна иза, لخوف على غيره, кхечу адамна, кхечун дуьхьа, тӀаккха, масалан, кхерам хилла марха дохийна цо. Оцу стагана тӀехь ду, ша дохийна долуш долу марха юха кхабар тӀехь ду цунна, тӀаккха оцу дохийна долуш долу мархана тӀера каффара далар тӀехь ду цунна. ТӀаккха масал муха доккху, масалан. Масалан, цхьа стаг ву хи чу воьдуш. И кӀелхьарвоккхуша хи чу иккхи хьо. Масалан, хьан кийра хи дахана, тӀаккха хьан кийра хи даханехь марха духуш ма дай, тӀаккха хьан доьхна долуш долу мархана тӀера каффара дала деза хьан, доькъуш кхаба деза хьан. Я кхин масал муха ду, масалан, доьзалхо йолуш зуда юй, оцу доьзалхо йолуш зудчунна, шен кийрахь волуш волу доьзалхочунна кхерам хилар бахьана долуша, масалан, зе хилар бахьана долуша, марха дохадо зудчо. Я марха ца кхобуш Ӏа иза. Оцу зудчунна тӀехь ду юха марха кхабар доькъуш, тӀаккха оцу мархана тӀера каффара далар а. Я кхин масал хьаьжча вай, масалан, доьзалхо вакхош йолу зуда юй, оцу зудчунна, масалан, ша вакхош волу доьзалхонна яам ца тоьхна кхоьруш дуй, масалан, зудчунна хӀума ца йиъча, доьзалхо вакхо шура хир яц, тӀаккха зудчо шен марха дохадо, я марха ца кхобуш Ӏа иза, доьзалхочунна шура хилийтархьама. ТӀаккха оцу зудчунна а юха марха доькъуш кхабар тӀехь ду цунна, тӀаккха ша дохийна долуш долу мархана, я ца кхобуш Ӏийна долуш долу мархана тӀера каффара дала тӀехь ду. Каффарат вай ма-аллара, иза цхьа кана ялта ду иза, сагӀина дала дезаш. ТӀаккха والثاني, шолгӀаниг хӀун ду, марха доькъуш кхабар а, оцу мархана тӀера каффара далар а кхин хьанна ду аьлча, الإفطار مع تأخير قضاء مع إمكانه حتى يأتي رمضان الآخر. ТӀаккха марха ца кхобуш Ӏийна иза, шен дӀабахана болуш болу мархийн бутт буй, цигахь шен доькъуш кхаба дезаш долу марханаш дац, уьш шен кхаба аьтто боллушехь, шен кхаба ницкъ а, таро а, хан йоллушехь, дисина долуш долу марханаш ца кхобуш Ӏийна иза, важа мархийн бутт тӀекхаччалц. Оцу стагана тӀехь ду, шен дисина долуш долу марханаш юха доькъуш кхабар тӀехь ду цунна, шен кхаба аьтто а, таро йоллушехь ца кхабар бахьана долуш, оцу шен дисина долуш долу марханаш тӀера, хӀора мархана тӀера каффара далар тӀехь ду цунна. Иза ши хьал ду. Цул тӀаьхьа, وثانيها, оцу диъ хьелах шозлагӀа долуш долу хьал хӀун ду? ما يلزم فيه القضاء, доькъуш кхабар тӀехь ду, دون الفدية, амма оцу шен марханна тӀера каффара дала тӀехь дац. И хьанна ду аьлча, وهو يكثر كمغنى عليه. ХӀара хьанна ду аьлча, дукхачу хьолехь хуьлуш долу хӀума ду хӀара, масалан, мархин баттахь кхетам чуьра ваьлла, обморок вежа, ваха вежа волу стаг вуй, оцу стагана шен доьхна долуш долу марха юха доькъуш кхабар тӀехь ду цуьнан, амма оцу мархана тӀера каффарат далар тӀехь дац цуьнан. И дийцачо. Цул тӀаьхьа кхозлагӀниг хӀун ду, وثالثها, кхозлагӀниг, оцу диъ декъах кхозлагӀниг хӀун ду, ما يلزم فيه الفدية دون القضاء. Марха доькъуш кхабарна тӀехь дац цуьнан, амма оцу ша ца кхаьбна долуш долу марха дуй, оцунна тӀера каффарат далар тӀехь ду цуьнан. И хьанна ду аьлча, وهو شيخ كبير. Воккха стаг вуй, къаналлина, къанвелла волуш воккха стаг вуй, оцу воккха стаге кхаба ма ца лой, я, масалан, йоккха зудчуьнга, къанвелла волуш йолу йоккха зудчуьнга кхаба ца ло марха, шен къаналлина, къанвелла волуш волу. Оцу йоккха зудчунна а, оцу воккха стагана а, тӀаккха марха доькъуш кхабар тӀехь дац, амма ша ца кхобуш дисина долуш долу марха дуй, оцу мархана тӀера, хӀора мархана тӀера каффарат далар тӀехь ду цуьнан. ТӀаккха кху юкъе вогӀу, масалан, хронически цамгарш йолуш стаг вуй, цӀа дӀайолуш йоцуш, я дӀаер ву аьлла меттиг а боцуш йолу цамгарш юй, масалан, цхьа гена дер сахар долуш воккха стаг хуьлийла иза, я гена делла сахар долуш йоккха стаг хуьлийла иза, башха яц. ЦӀа дӀайолуш йоцуш йолуш цамгарш юй, и цамгарш йолуш болу нахана, юха толур бу аьлла меттиг болуш нах буй, оцу нахана тӀехь дац марха кхабар. Амма шаьш ца кхобуш дитина долуш долу мархана тӀера каффарат далар и тӀехь ду, каффарат ма ван ма аллара, иза цхьа кана ялта ду-кх иза, сагӀина луш долу. ورابعها, тӀаккха диъ декъах тӀаьххьара дакъа ду хӀара, لا ولا боху. Я доькъуш кхабар тӀехь дац стагана, я ша ца кхаьбна долуш долу марханна тӀера каффарат далар тӀехь дац. И хьанна дац аьлча, وهو المجنون الذي لم يتعد بجنونه. ТӀаккха коьртана хьекъална эшна волу стаг вуй, тӀаккха шен галвалара, шен коьртана эшара, шен бахьанаца хилла а доцуша, коьртана галвелла волу стаг вуй, оцу стагана тӀехь дац. Ша марха кхабар тӀехь дац цунна, я ша ца кхобуш долу мархана тӀера каффарат далар тӀехь дац цунна. ТӀаккха оха декъангахьа, хӀара жайна яздина волуш волу шайхо, вай мица ма-дешара, диъ хьал билгалди, хьалхара ши хьал марха юха доькъуш кхабар тӀехь дара, тӀаккха ша ца кхобуш дитина долуш долу мархана тӀера каффарат далар тӀехь дара. ШозлагӀа долуш долу хьал муха дара, доькъуш кхабар тӀехь дара цунна, амма цо ша ца кхобуш дитина долуш долу мархана тӀера каффарат далар тӀехь дацара цунна. КхозлагӀа хьал муха дара, доькъуш кхабар тӀехь дацара цунна, амма каффарат далар тӀехь дара цунна. ДоьалгӀа хьал муха дара, вай ма-аллара, доькъуш кхабар тӀехь дац цунна, я оцу ша ца кхобуш дитина долуш долу мархана тӀера каффарат далар тӀехь дац цунна. ТӀаккха кху тӀехь вай дарс дерзадо, والحمد لله رب العالمين.